juga prodi PGSD. Di sini saya akan memenuhi tugas UTS, yaitu pendidikan olahraga SD. Di mana pendidikan olahraga ini SD ini kita akan mempraktekkan tentang BIPTES. Untuk lanjutannya, mari kita praktekkan. 4, 3, 2, 1, 1. Two. Three. Four. Five.
Dah. Alhamdulillah dari hasil BIP tes tadi saya mampu di level 6 dalam putaran ke-7. Dan ini waktunya. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.